Dyma ni lawr yn y de gyda'r Merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec, yr ebol o gaseg ar hyn o bryd, yn y safle cynta. Dwi'n meddwl y bosib. Mae credu mae'n y brig i Donny's Foal, ie? Yn wir, eiddo John Kirk, sydd yn byw heb fod ymhell o'r safle yma. Mae modd i ti weld cartre John Kirk, pe byddai ti'n edrych dros ben yr eiseddle, ti'n gweld ei die. Ond John Kirk yn dal y gaseg yn y cefnder, wrth gwrs. Y gaseg Donis Lily Lone. Hi yn gynnynllydd yma yn y sioe frynhinol. A'r tad wedyn Donis Importance. A braf. Os fydd yna lwyddiant, os fydd yn sefyll fyna, bod yn ennill yng nghysgod i gartre. Felly dyna ni llon gyfarchiadau gwresog i Donny's Foal yn ennill yn yr adran i Ferlod Cymreig Teip Cob a'r dosbarth ebol yn yr adran yma. Ac yn ennill yng nghysgod i gartre. Cartre yr ebol yma yn edrych i lawr dros gair sioe yn fan hyn. Dyma ni lawr yn y de yn adran ec, a'r ebol buddigol yn y dosbarth yma ar adran Merlod Cymreig Teip Cob, ebol Donis. Yn eiddo i Mrs. J. Kirk, a'r ebol arbennig yma a'i gartre yn edrych i lawr dros y prif gylch, sydd yn neud y wobr ychydig bach yn fwy special.